Alum bơni abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang, ƀuôn sang anih ta jĕ kơmơi kiăng đung tơlơi yet lê, ƀuôn taih anih kơbưi, brơi kơ ană ƀuôn sang kơsem dlăng Jrai New Free grăp hrơi mông, kơsem dlăng kơ ană tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Yua anŭn hrơi tơm brơi blan tơm dih ta ƀuh laih, kơ tơlơi truh kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta lu mơneč, kơ tơlơi ƀing Yuan ñu ngă mơneč, laih kơnuk kơna brơi ană ƀuôn sang kơ ñu pô hyu prai kơ ană dam ană dra ta pô ră anai. Yua anŭn kâo kiăng tơña ih biă, kơ anai. Yua ih ƀuh ră anai ñu arăng prŏng ih tơ thông tin kơ ih lĕ, hiư̆m pă lĕ Yuan dŏ bơnai Jrai hă, Đê hă? Jrai. Kơ tơlơi čăm ƀing truh, ană biă kơ djai hă. Ih rit lĕ, brơi ană ƀuôn sang ta thâo. Snăn kâo mrâo mâo mă thông tin ưm anai mơh. Jing mơ̆ng brơi laih. Snăn ih kơ Yuan anăn tên ñu, anăn ñu jing Võ Văn Lâm, quê ñu Cần Thơ. Ñu sinh năm 1984. Ñu dôk mơ̆ anăn, plei Hruê Dơ̆ng, thị trấn Nhân Hòa, Chư Pưh, huyện Gia Lai. Rơmah Thuyết, ñu dôk anăn 1994 mơh. Hăm mrâo sa mlan đôč. Pơ êlâo hĭn anăn, ih kơ Yuan anai nao pơ sang ñu. Pơ ung ñu kơ ñu anăn hlơi pơ anăn, ñu lĕ Yuan, Yuan mă bruă, ƀiădah ñu lui hơ ung ñu, ñu dôk kơ Yuan anai. Snăn bloh ih kơ mơi mdah video ƀuh yơh, bloh video anăn. Hơđeh yơh, rĭm mơ̆n hơđeh. Tui hơđeh lui mơ̆n lah hơđeh. Mơi mâo video ta anai. Snăn jih jang bruă anăn drei ƀuh anăn, anai hĭn sĕ si kơ Yuan anăn, ñu dôk năm pê, dôk ñă pơ sang, ñu anai mă bruă mơ̆n Yuan. Ƀiădah hơđeh mrâo anai anăn, sĕ si mơ̆ hia laih anăn truh tlam anăn, dei kơ mai kơ anăn dlăng anăn sĕ si djai laih. Djai anăn arăng khám tử thi laih, mâo arăng čăm ƀing theng kơnua, ƀiădah sĕ si thâo ih ka, ih ka, ih keh. Hlăm kŏ, hlăm kŏ dlô. Hlăm ƀĕ rah, tơlơi anai anăn, drei pia anăn Yuan mâo dôk teng drei ôh, drei ôh, Yuan dŏng drei ôh, Yuan dŏng Yuan ñu đôč. Anăn mông anai anăn, mơ̆ng jun kơ jih jang ayŏng adơi drei, hlăm plei pla, ala dăp ngư, ƀơi Việt Nam dih. Lu anăk Dega drei, lui hĕ ung ñu, lui hĕ mô̆ ñu dôk Yuan. Tơlơi anai, tơlơi djai ta đôč. Snăn ih mĭn ih tơlơi. Djơ̆ laih. Yua anăn mơi mtă kơ abih bang met wa khua mduôn, ƀu djơ̆ mơi hil ƀuah tơ ih ôh, jih jang tơlơi dŏ mơnuih ta anăm ruah ôh. Samơ̆ ta ruah dŏ mô̆ ană, ƀôdah dŏ ung, ƀôdah dŏ rơkơi. Abih bang tơlơi anai lĕ, ƀing ih dlăng gơ̆. Hiư̆m pă ta dlăng, dlăng rŏh hă, ƀôdah pô mkăn. Djơ̆ laih. Yua rŏh ih thâo lĕ rŏh. Mơ̆ mơh hă, lĕ rơmung anăn rŏng ană tơkuih hmâo lah. Djơ̆ laih. Ƀu hmâo eo lĕ pap đĕ iăm ta tơkuih hmâo ôh. Ñu dlăng jih jang tơ ñu kiăng ƀơ̆ng ta sa đôč. Hiam biă dŏ Prăng Mi, ƀôdah Trung Quốc ih sat ih, ta dưi dŏ tơ ñu mơ̆n. Lĕ ƀing rŏh, rŏh Yuan anăn lĕ. Ƀu djơ̆ ñu kiăng hơdip hăng ta, wai lăng ta, djru pơ ta ôh, ñu lĕ kơnơ̆ng kiăng pơdjai ta grăp hrơi mông đôč. Mông ih ñrăng, mông ih hmâo huă hmâo ƀơ̆ng, mông ih hmâo lŏn ala ñu čang kơ ih. Tơ mông ih kơnăp tap, mông ih ruă kă, mông anăn ñu ƀu čang kơ ih ôh. Tui hlơi ñu lăng ih lĕ ƀu djơ̆ sang anôk kơnung djuai ñu pô ôh, tơpul bip hăm mơnŭ ñu mdê. Mơnŭ lĕ tơlơi hơdip ta hơdip gir tơlơi pơklaih ƀơ̆ng. Pơ bip hiư̆m pă ñu luai mơ̆ng ia ñu dê. Boh ñu mơ̆ng ia mơh. Yuan anăn kơ kaĭ mơh tơlơi hơdip ñu kơnơ̆ng sĭ mlĕ. Tơlơi ƀơ̆ng đôč, tơlơi plĕč ƀlŏr, tơlơi mplư, bruă Yuan anăn. Yua anăn mơi mthưr kơ dua ayŏng adơi kơ mơi anai lĕ, yua dah ih ƀuh laih, tơlơi hrơi anai lĕ, jing hrơi kơ dua. Ñu pơdjai hrơi brơi. Hrơi brơi kơ lĕ. Jing lơ 21 brơi. Djơ̆ laih. Jing plei Hrơi Dơ̆ng, xã Nhân Hòa, Phú Nhơn. Djơ̆ laih. Kơ tơlơi arăng mă čăm ƀing tơlơi, anăn, tơ anăn, anăn. Nao ƀao brơi kơ kơna yua hơđeh djai lĕ, nao hiư̆m pă, nao pơ xã, xã, nao pơ huyện, huyện hiư̆m pă ñu lĕ. Nao khám tử thi. Ƀu hmâo ôh djai đôč. Ƀôdah djai đôč hiư̆m ta brŏm akŏ. Brŭ dlô mơ̆ng dih lĕ. Yua anăn ayŏng adơi ah, ta ƀuh tơlơi anai rơngot yơh, abih bang ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta dŏ hơdip hăng Yuan. Yuan ñu mơ̆ mâo tăng tết tam yơh kiăng yit čung ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Ih ƀuh yơh đah bơnai hơnai ñu brơi jrao djăp jrao, jrao yua jrao tranh Thái hmâo mơ̆n anai, jrao đặt vòng hmâo mơ̆n, triệt sản hmâo mơ̆n anai. Abih bang ñu tuh kơ ană ƀuôn sang ta. Anăn ană ƀuôn sang ta ƀu ƀuh mĭn djơ̆ yơh Yuan hơdip hăng ta, djru kơ ta, samơ̆ ôh Yuan kiăng yit čung abih bang ană Tây Nguyên tơpă ngơ yơh kơ ƀuh. Snăn drei ƀuh anăn, anăn tơlơi kơ nhắn tin anai, yua Facebook, yua Zalo anai. Tơlơi anai mơ̆ng jun pia anăn, anăn, ñu ngoại tình. Ti ngoại tình, nhắn tin bạn bè lu, nhắn tin anăn ti. Ñu lợi dụng drei. Sĕ si ñu tlĕt hăng tơlơi anăn, ñu mă cơ hội anăn ñu dụ dỗ drei. Drei ñu bị cám dỗ. Snăn ñu plư sĕ si mơnê anai mrâo mâo ung lĕ mơh. Ƀiădah Yuan anăn nao pơ sang anăn ung ñu mŭt lĕ anai, ñu lĕ Yuan mă bruă kơ ñu. Ñu anŏ ñu mă bruă. Ƀiădah anai hĭn ñu dôk Yuan anai samơ̆ sa mlan đôč. Ƀiădah ñu nao mă bruă kơ Yuan mkăn. Ƀiădah kơ sang anai, jing anak ñu Yuan čăm djai. Si thâo mâo đang nao khám tử thi, si ngă thâo mâo ka kŏ, si ngă mâo đĕ rah. Snăn. Anăn tơlơi anai anăn drei ƀuh yơh, hậu quả drei anăn, ƀu thâo sang ôh, tơlơi anai ƀu thâo sang ôh, ƀiădah lu mơnuih anăk Dega drei dôk Yuan. Kiăng mơi ƀu klei ôh dôk Yuan. Mơi ƀu klei ôh dôk Yuan, ƀiădah tơlơi Yuan ñu plư đôč. Ñu pơluč lĕ drei đôč, đa dôk Bình Dương, Đồng Nai, đa anăn ƀiă anăn. Ñu pia anŭn nhậu nhẹt hlơ̆k ao hlơ̆k eng, pia anŭn brơi Yuan lăng. Anŏ Đêga drei mluk čih kơ lăng. Kiăng ta kơ ƀuh anai kơ pah pah kơ anai. Pih pang bruă ană čri pê ta, ta lĕ mơ̆ng đưm tih ƀu thâo mơsĕ anai. Hơnai lĕ djơ̆ ih drao lah. Yuan yua ma túy đa thuốc lắc. Thuốc lắc. Yuan anŭn ih mơñum mơ̆ng kơphê. Ƀôdah ih mơñum, dah ih mơñum tơpai lĕ ñu dưm mơ̆ng tơpai mơ̆n, dah ih mơñum kơphê ñu dưm kơphê mơ̆n. Dah ih kiăng anŭn ƀơ̆ng ƀun pơ sang ñu, ñu dưm mơ̆ng ƀun mơ̆n. Yua anŭn ma túy hơnai hiện đại nhất tăm hiư̆m pă ñu pơrăm kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Đưm đă ră hlâo ih ƀuh laih, ană čri pê ta lĕ, ta ƀu thâo ôh. Tơ Yuan mŭt tơma anai pih pang mơnuih anet mơnuih prŏng hơnai lĕ thâo lăng mơ̆ng trang mạng hơnai lĕ thâo ngă đĭ dơ̆ng yơh. Thâo sĭ drơi pô lu anih pơkŏn mĕt wa. Ih ƀuh laih kơ tơlơi Yuan anai lĕ, mơneč hiư̆m pă, mơneč hơnai. Ñu brơi ană dăm, ană dra ta. Nao pô dih, nao čar anai, nao čar dih. Ƀu thâo hiăp, hă thâo hiăp mơ̆n. Ƀu thâo tlao, ñu brơi thâo tlao mơ̆n. Yua hiư̆m pă, ñu kiăng pơrai pih pang kơ tơlơi anai yơh. Samơ̆ luật kơ kơnai ƀuh mơ̆n. Kăng chống ma túy, kăng tơbiă ma túy lu. Kăng chống tham nhũng, kăng tơbiă tham nhũng lu yơh. Yua anŭn ană ƀôn sang ta ñu thâo ƀuh kơ tơlơi anai. Nhất ñu ană ƀôn sang mơ̆ng kơ ñu Đêga lĕ Jring, Jrai, Đê, Bahnar. Dah dŏ dăng, Jrai ta lĕ thâo mơ̆ pơnŭ ôh ñu lĕ. Mĭ ama ƀun rin. Ñu lợi dụng dŏ Yuan đôč, dŏ Yuan mơ̆ ngă pơnŭ ôh ñu lĕ. Ñu thâo ƀuh anŭn cơ hội ñu dŏ kơ Yuan anŭn lĕ Yuan pơdjai ñu thâo ƀuh. Anŭn tơlơi ta khăp ƀu djơ̆ dŏ kơ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, dŏ kơ răm kơnăm dah ta rin. Kơnơ̆ng djuai ta thâo, plơi pla ta thâo mơ̆n, dah mơdrŏng. Tơlơi khăp yom kơ pih pang. Anăm pơmĭn ôh kiăng hmâo rơmô kơbao kah dŏ anŭn. Gleh yơh. Nhất ñu ƀing ta lĕ mĭ ama Yuan yua pô hĭn anŭn. Mĭ ama ñu khŏm thâo pơñen kơ tơlơi anai. Anăm lĕ ôh, ană anai ƀu dưi dŏ pô anai rin lah. Dŏ Yuan bĕ. Ƀôdah lĕ ană biă hyu hăng Yuan, kơ hyu hăng Yuan mơak thâo hrăm hră rơgơi. Tơlơi Yuan thâo hrăm hră, Yuan plư tơ ih mĕt wa. Brơi ih ƀuh kơ tơlơi anai. Ih ƀuh, kâo tơnăm săp ih. Cách anai ană ñu mâo krah thŭn laih. Kâo nhắn tin, mbĭt, blŭ mbĭt hăng mơnê, Jrai ta mơ̆n. Ƀơi plơi Mă Măp mơ̆n. Anŭn ñu anai mă bruă Bình Dương. Anŭn dêh ñu jing ñu anai mă bruă Bình Dương Đồng Nai anŭn dêh ñu sĕ si anŭn giao thông mă. Anŭn anai kơ anŭn plư anŭn anai čŏk mă dêh ñu brơi prăk. Laih anŭn brơi số điện thoại, djơ̆ hrơi ñu anŭn tla prăk Yuan anŭn. Ƀiădah ñu tla prăk Yuan anŭn sĕ ngă, Yuan dưm laih, ê drao ñu pia thuốc mê anŭn, hlăm gĕt anŭn, nước ngọt anŭn. Ñu mơnăm pia, ñu mơnăm beer ôh, jing mơnăm. Laih ñu mơnăm anŭn anŭn sĕ ngă, ñu pĕt, ñu ƀu thâo ôh, ñu pĕt. Laih anŭn Yuan đih, ñu Yuan čŭp, ñu pia čŭp rup hlơi yơh, Yuan dah, ñu gưi ta kâo lăng huang. Ƀuh. Snăn kơ arăng ik dak đĕk đai ka. Mâo. Kâo mâo bằng chứng. Anŭn ngă, anŭn ngă, ƀuh mơ̆. Snăn ih đăm tŭ săp ôh Yuan. Yuan mâo ih drao kŭn anăk đe drei mâo tŏm ngă ñu, ñu pia ngă snăn ôh. Laih anăk đe drei ñu dŏ drei anŭn anŭn. Ñu lui drei anŭn, ñu nao amĭ ama ñu, ñu ba kơđi drei. Yuan ñu mâo. Snăn ih răng. Ayŏng adơi ah. Anŭn kâo lĕ tơlơi, Yuan pia pơhiăp Yuan ñu lĕ yếu kém trong ý thức kơ ană ƀôn sang ta lĕ dŏ ung dŏ mô̆ anŭn ƀu hmâo tui duah amĭ ama ôh. Anŭn yơh. Dŏ đa mơ̆ng Hà Nội dih, đa mơ̆ng Nghệ An, đa mơ̆ng Hà Tĩnh, đa mơ̆ng Huế. Anŭn dŏ ta anŭn kơ ƀuh mơnuih dŏ yơh, ƀu hmâo tơña ôh amĭ ama kơnung djuai ñu pă. Thậm chí plơi mơi pô mơsĕ mơ̆ mơi ƀuh. Lu yơh. Ama ngă thôn trưởng kơ. Amĭ ama mĕt wa ñu ngă chủ tịch kơ. Sĭ ngă ană čô ñu dŏ, ană dŏ rơkơi Yuan lĕ ƀu thâo địa điểm rơkơi ñu pă. Amĭ ama ñu pă, kơnung djuai ñu pă, ƀu thâo kơ ƀuh kơ dŏ yơh, brơi dŏ yơh. Yua anŭn tơlơi kơƀah tơlơi pơmĭn ană ƀôn sang ta. Pơ ană Jrai pê ta pô anŭn dah hmâo bruă anŭn hiư̆m pă, nao pơ amĭ ama kơ, hiư̆m yơh. Nao ayŏng adơi kơ. Nao đŭ nua, dah đơ̆m ƀai, đơ̆m ƀai dŏ anŭn. Anai hmâo ôh Yuan anŭn, či lui mơguah lui tui ĕp tui ƀuh. Sang ñu pơ Hà, dah ñu lĕ pơ Hà Nội, ih ơ tui. Ih hmâo bruă mơ̆, ih mơ̆ng ñu arăng pral. Mơ̆ng ih hmâo pơdai hmâo anŭn ñu ơ. Tơ ih tơnap tap ñu đuaĭ kơ lĕ pơ Hà Nội, sĭ ih rơmô, sĭ ih pui. Plư sĭ ngăn tơm tơm ta. Ñu đuaĭ ih pơ Hà Nội, ih tui ĕp sĭ tơ ƀuh. Yua ih ƀu thâo địa chỉ ñu ôh, thâo ôh plơi pla, yua anŭn ană Jrai pê ta kơƀah. Mĕt wa. Ƀu djơ̆ kâo ñi kơ ih ôh ayŏng adơi, kâo hai Jrai mơ̆ pih pang bruă. Brơi ta ană ƀôn sang brơi tỉnh thức yơh mơ̆ng anai. Brơi tơ̆ng dŏ yơh dah kiăng dŏ lĕ. Khŏm thâo amĭ ama ñu kơnung djuai ñu hồ sơ ñu chứng minh ñu pă. Địa điểm ƀai tơm čô ƀai adơi ñu. Tui yơh. Snăn mơ̆, kâo mâo leh, hlăm video ayŏng adơi ñu pĭt hơdơr kơ kâo. Hlăm YouTube mơi mơ̆ng dah ôh kơ ñu dah anŭn rup phung đeh. Ñu pia vi phạm bản quyền. Kâo srăng livestream trực tiếp, kâo srăng úp video anŭn kơ ih lăng. Leh anŭn hình ảnh đầy đủ Yuan pia anŭn, ƀiădah, bloh kâo brơi ayŏng adơi čŭp hlăm ñu djai ñu pơ sang lăm ƀông. Brơi ayŏng adơi dăng. Kâo ngă anai djŏ kâo djik ñu ôh kâo pap snăk. Tơlơi Yuan ngă anăk Đêga drei čăm ping teng kơnua tơl djai anăk kơčô drei. Leh anŭn sĭ ngă ñu ƀu ñăn ôh tơlơi soh. Ñu čĕ Yuan pia ai ăp găp ñu, prap prap găp ñu. Công an hai phung, khám tử thi hai găp ñu ƀu mâo ôh. Sĭ ngă, tơlơi anŭn drei ƀuh, ñu dŏng tơlơi ñu, ñu ƀu dŏng ôh anăk Đêga drei. Ñu čăm djai anăk Đêga drei. Sĭ si tơlơi mơi yơh tơlơi anai anŭn sĭ si, mlan 11 anai ñu srăng phat kơđi tơ anŏ, Thụy Sĩ, Geneva dih. Čang brơi lăng lĕ ra ñu phat kơđi ti Việt Nam anai, čang ñu jih anăk Đêga drei. Phung đu phung nơ, 10 čô hă, 100 čô hă. 93 čô nơ. 93 čô, dih anŭn hrơi 11 mlan 6 dih. Ƀiădah ñu ƀiă nước ngoài, ƀing Mi dih, ƀing quốc tế can thiệp. Snăn yơh, ba phat kơđi tơ anŏ Geneva dih. Tơ anŏ Thụy Sĩ dih. Snăn, ayŏng adơi. Snăn Yuan ñu čang djai drei yơh, ñu pia tuyệt chủng yơh, ñu ƀu čang ôh. Ơi, kâo ƀuh klă hơnai ayŏng adơi ta mơ̆ng rơngiao dih, wơ̆t ruă ruê kơ tơlơi hrăm ar mơit abih laih. Tơm hrăm ar, tơm rup ƀing ñu mă anŭn. Laih dơ̆ng tơm ƀing kơ tơlơi hrăm ar mơ̆ng djai hlâo dih. Hrăm mơit truh hă. Ƀing pô ñu iâu anŭn, pô phat kơđi, ñu iâu tòa án La Hay. Kiăng sem tơña kơ bruă kơnuk kơna Yuan hơdip hăng mơnuih người dân bản địa anai. Yua anŭn mơi bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang, ta hơ̆k mơak tơlơi čang rơmang, tơlơi phrâo mơni pơanăp, sĭ djru kơ ană ƀuôn sang ta hmâo tơlơi rơngai. Brơi tơ ih khŏm kjăp hăng pô phŭn ih pô, hăng hlơi ih phŭn ih pô, ih thâo krăn, ih jing pô phŭn pô lŏn, wơ̆t kơ mơi pô kơ kĕ mơ̆n.